Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango babe dongola su odina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela su la bonba wenge di malande olanga okalata kolose be pasibela lo mwemba mlonde dum na milalu ndena di malanga mo esele biso di longe biane di bam ben na bolino binyo. Biane di bam ben na bolino binyo. Binyo tingame ondola. Kamba na tingam no ondola tete. Binyo tingame ondola. Ndola mdena wele non tike. Kadi batolam la nyungu. Namonde na memba no binyo. Na binyo lente bonaba. Ndola mdena wele non tike. Kadi batolam la nyungu. Namonde na memba no binyo. Na binyo lente bonaba. Jomele longo lembale. Ongwane biso ukata moyo mwa elongi. Diko ukolongone o Kristo Yesu sango. Amen. Kolose bepasibela lo mwemba dom lamla lo otenitila bena. Welisane mo na nune. Lakisane pe mo na nune mawuse. Yete na mo abenedi nupe penjom. Kana Kristo ala kiseno binyo. Binyo pe bola nikamene. Amen. Ben biala bende biala ba malea. Biala ba malea ba iwie na bangia. Welisanele mo na nune. Yene yalla. Yetena mo. Paula wadi pasele mo nyola ban ba kolose. Yene yeketenge nyola na ita yenene na. Totete na buba bobo na Kristo. Welisanele dititi. Nde okwala lao ditengen ube yeke itenge. Tatan soye mwenye na disontan na din welisane. Di mabele biso otonjika nyaya umande di masobeno. Bupsani beboke di bamboko wete umebolo. Welisanele. Wete ongi Yesu kudu welisanele. Wete undambia welisanele. Wepete umemba mwaloba welisanele. De welisanele odinala beboke di banje na kotele binyo. Bona tete na bona yeye. Yete na omidio mo e ala sontanela na bolanela obi na babob sanyolo. Omidio manginya. Makoke nyolo. Epolo etitibu. Odi jandande motena na wele kwala na. Nanginya sunya bisomo mene titina di wele bene welisane di dongame. Onyola londo. Ndetu mteno mbale na londo langa mendi benduta. Ndambi esanga membulea. Ubebolo sanga menko. Ke londo. Di bela bebe. Mwimba. Di mabaisepe welisane. Muna tete na muna yeye. Ngeya. Nginya na mbale. Esokayende oweni. Nadi welepo otin. Lambo boso bene Yehova kamotamalea. Lambo di londe maba ojo kwa jemba epola motote. Na nasikata epola nune. Lambo di londe malalo. Mwanga mwabe bokedi. Nginya imawande na tete.
sele la sula jemba e pola nune na disibe muna dinge di mokwa peso o werisane mo o potalau momene tete abole bisonginya odina la Kristo Yesu sangu. Amen. Tete yende jomele longo kaponda kengenge alango tobo onyola mboko mwena mumabele dina longo weli sanele oponda lowe toponde pupa otete na bulu to omwese awa alobala ndidi onyola dindongo bina esibe na jemi alongo na ngudango tobo titina di wele tunge abe abisodin jabea tete nyola mikusa na bana banyuwe onyola bato babi boa onyola babowe di onyola bamsoloki onyola bachaka be onyola bamayanga be ababina bamaloa be onyola mandabo masuma mbia onyola yene kombo nde pete onyola mwimba mongo bola petena e alango e benja ya tumba longo odina la Kristo Yesu sangu. Amen.